El juego simula para 19-0. Esta vez nuestro objetivo fue llegar a Bermuda. Pero ¿cómo? ¿Cómo? Me dieron la ubicación. Ok. Entonces, no nos vamos a quedar como el otro día, así que ya, avancemos. Pausa, antes de que avance. ¡No! ¡Avión! Digan su like y suscriban. Ok, ya. Ahí me gusta. A ver, miren gente cómo quitamos las ruedas. Mírenlo. Ven. Ok, entonces me dice que estamos todavía demasiado lejos de la isla. Ok, entonces mejor hagamos turbulencia. Subimos la velocidad. No, mejor gente, subamos. Ok, gente, en lo que subimos mejor hagamos turbulencia. Ok, gente, ya la vi. Todavía, gente, este avión se puede mover. Oye, sería mejor ir bajando un poco porque esa isla que ven ahí, sí, esa. Ok, gente, creo que hay que bajar demasiado. Ok, hay que tener mucho cuidado porque como vemos con las ruedas se pueden estrellar. Ok, gente, aquí ya podemos bajar. Pero hay que asegurarnos de una cosa. Ok, sí, vamos bien. Ya. No, ahí. Gente. ¡Lo logramos! Ok, falta activarlas. Papi. Espérame. Activa la rueda. Se pasó
lo tuvimos que hacer. Es la primera vez que vamos al aeropuerto en el juego. ¡Qué fui mala idea volverlo a regresar al aeropuerto, eh! Ok, gente, ahora vamos al aeropuerto. Que desde aquí se me puede ver. Ok, hay que cerrar las ruedas porque si no lo morimos. No te pases. ¡No! Compi, esa fue muy mala idea regresarlo. ¿Pero por qué solo venías viendo tu teléfono? Gente, eso fue muy mala idea. Bueno. Ahora ya se lo vamos a ir al aeropuerto porque a la gente en Bermuda, ¿no? Ah, Copi. Digo que sí, yo creo que sí. Taxi to the active runway on circuit. Ok, aquí ya podemos dejar la velocidad, creo. Gente, algo me dice que la pista es muy pequeña, entonces sería mejor aterrizar rápido. No. ¡Nagua, gente! ¡Nagua! Ok, gente, lo que les digo es que hasta aquí el video de hoy y bye.